munisipyo. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Nembag nagsapa, Idol Dennis, kami. Nabiyag iti napukaw agapo iti napasama ka disgrasya iti Solsona, Ilocos Norte. Naligbig ti biktima nga ni Merita Masiglat nga agtaon ti 55 nasawaan nga taga barangay Juan, Solsona, Ilocos Norte. Dinto nga ti backride na ket ni Regine May Benito nga agtaon sa bulukat pito ang palagindag ti barangay Manalpak, Solsona, Ilocos Norte. Ti may sapay nga motosiklo nga nakidinong parnaket na bigbig iti nagmaneho ni J. Lord Andres nga estudyante nga taga barangay Mananteng, Solsona, Ilocos Norte. Investigasyon ti PNP ti motosiklo nga inturong ni Merita iti agpadpadaya a direksyon idinto nga ti motosiklo nga inturong met iti maysa nga ti estudyante nga ni J. Lord ditoy nga nagdinong parda idinta ag sinabet da iti nakamat nga lugar. Kasasolta iti disgrasya nagbaliktad ti dua motosiklo ket nakaroon na suksugatan ti biktima nga ni Merita Masiglat. Naitry iti RHO iti Solsona ngem saan municipal iti biyad na Idol Bernard. Tatay! Ito Yatay, declared dead on the spot that the biktima Idol Bernard dito nga tibak-ride na ket nagbalin nga nagsabay ti sugat ito mapasit iti bagina kastamet 10 that ni J. Lord ket sugsugatan met iti dumapasit iti bagina nga digiti dua iti backride ti bimusay kin dati nakidinong para adamaten iti siya nakasad kalbasan iti panakatiminda iti hospital kani transfer da Idol Bernard iti Batak Hospital. Muna ti PNP gapo ti kinapataray iti panagmaneho ng itunda iti panagdinong para iti duwa nga motorsiklo iti nakamata nga kalsada. Nabusatan iti Odamungal daw iti March 1 iti pasamak iti panakatay iti maysa nga rider iti ili ti Solsona, Ilocos Norte. So the tinatay ni Merita Masiglat died on the spot yun naman. Iti Bernard pimusay detoy idin ta gabud dati panakai tupa dati ulo iti semento iti pisa iti impact iti disgrasya. Nagpalagip iti PNP kariti mamaneho nga masapong nga sigaretuen iti panangiturong dato malagyan disgrasya nang runang kadagitay awanan ti lisensya kadagitoy estudyante nga J. Lord namuan nga awanan iti lisensya iti mapasamak datoy disgrasya iti nadakamata nga lugar. Iti nagpatnag Idol Bernard awan pa iti naipatpadanon tata nga nayon nga report iti Kuerpo ti Pulisya iti lasod ti 24 oras iti lang Sabado dati panakapasamak disgrasya di Solsona, Ilocos Norte. Idol Bernard nagpalagip iti 20 kadagita dumapay nga adaan iti paltog nga masabol ti gisoko sakbaypay iti nga aktigere ito iti SW operation tapos kasi baliklikan iti panakakimagda taadala ti masapay Idol Bernard na recoverment nga hand grenade iti iliti pinili Ilocos Norte. Dito'y naada iti nag-report ti Kuerpo ti Pulisya nga ni Nanette Beltran manipod iti pinili iti nangipakamo nga adala iti nakita na nga hand-grenade ba iti naprangdalos iti likudan iti pagatainganda Idol Bernard iti barangay Upon dito mo tayo nag-respond kung kano iti pulisya ket ni-verify ket naala iti hand-grenade masya na ito yung hand grenade at tingnan iti UID iti IPPO for safekeeping pinagakamot at ang hand grenade saan nga namuan no nanggapuan dato'y may isang granada nga nakita itilikudan iti may isang paggatengan nga may sabitin agnatlati
dahito nga hand grenade. So, Idol Bernardo, ito pala mas pasama kita na Magdi Philippines Journal, iti Cuerpo ti Policia. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Armen. Maraming salamat, Idol Dennis. Yata nakamat a report. Manipod pa lang apo dito ngay Solsona.